El bruxismo es el hábito de apretar o de rechinar los dientes que se puede dar por múltiples causas, y una de las causas más importantes que se cree hoy en día es que es producida por el estrés. Muchas veces el paciente no tiene ningún tipo de sintomatología y cuando viene a la consulta, nosotros los odontólogos, al evaluar la cavidad bucal, notamos signos como ser desprendimiento del esmalte en el cuello de los dientes, retracción de las encías y el desgaste de la anatomía, o sea, de las piezas dentarias. Y en otras oportunidades los pacientes vienen porque tienen síntomas como ser contractura muscular en la zona del macetero. También vienen derivados muchas veces por sus kinesiólogos porque consultaron por un dolor de las cervicales y el kinesiólogo nos deriva al odontólogo para que lo evaluemos. Cualquiera sea la causa, es muy importante que ante el diagnóstico del bruxismo poder iniciar un tratamiento. Generalmente lo primero que hacemos es indicar placas interoclusales, ¿sí? Que son dispositivos que se utilizan durante generalmente la noche, pero hay pacientes que también refieren a apretar los dientes durante el día. Estas placas suelen ser lisas, rígidas y reproducen la forma de los dientes en la zona anterior, ¿sí? Este es uno de los primeros dispositivos de elección a la hora del tratamiento, ¿sí? Hay otros pacientes que tienen un bruxismo un poquito más marcado o más crónico y que genera un dolor mucho más agudo, y en esos casos, luego de intentar la terapia con las placas interoclusales, recurrimos a la aplicación de la toxina botulínica.